Awe ta un dia grandi, un dia ku nos ta selebrá huntu ku e ekipo di Departamento di Impuesto ku a tuma bèrdat su tempu pa nos por a ubiká dos servisio di kaha na MFA Noord. Nos ta traha huntu ku nos team di IT, nos team di Financiële Zaken, nos team di PR, Communicatie i tambe intern nos mester a regel un ku e otro huntu ku Setar tambe ta tin basta trabounan ku mester a tuma lugá pa nos por a habri awe. Nos ta sumamente kontento ku esaki pasobra na 2007 nos a sera e servisio di di kaha di Departamento di Impuesto na MFA Noord òf eigenlijk den bario di Noord i awe nos ta sumamente kontento ku nos por a habri bèk den un edifisio ful renobá i tambe ku dunando servisio na nos klientenan den bario di Noord. Pa nos ta sumamente importante pa nos por duna un bon servisio i duna informashon korekto pa asina nos klientenan tambe por kumpli ku e debernan fiskal ku nos ta verwagt tambe di nan. Nos ta premirá ku e MFA Noord ta bai wòrdu bon bishitá pasobra den pasado kaba nos ta tin eksperensia ku Noord tin hopi fluho di klientenan ku ta bai òf sea nan trabou na high rise hotelsnan Of den serkania ku ta pasa via e hulpbestuurskantoor i hasi e pago un pasobra nan ta on their way. Esei lo yuda tambe naturalmente ku e fluho ku nos tin den nos na Kamakuri kaminda ku nos hoofdkantoor ta ubiká. Anto nos lo spera ku esei tambe lo balansá e fluho di kliente i kaminda ku tur kliente por wòrdu yudá den un tempu ku ta rasonabel. Esei souiso ta nos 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 aim y nos nos target cu segun cu e otro MFAnan tambe ta habri cu lo tin mas espacio, ma como de cu Paradera ta e siguiente cu ta in the planning, cu tambe nos lo por bay duna nos servicionan eynan cu caminda bo ta mira un bon balansa caminda nos clientenan por yega y haci e pagonan cu nan ta desea. Tur pago cu ta pasa via nos nos cahanan, clientenan por bin haci. Pago di number di auto, cambio, entregamento di plachi number of cambio di nomber di persona cu nan ta custumbra di haci tambe na nos hoofdkantoor, nan por haci tambe akinan na MFA Noord. Den futuro nos lo ke amplia e servicio caminda nos tin un servicio di front office caminda tin informacion ta wordo duna cu no necesariamente e cliente mester bay hoofdkantoor pa haña informashon di un kobransa ku nos a nos a manda, pero ku akinan tambe lo por duna e servisio di informashon ku bo ta yega un tiki mas serka di e klientenan den e bario. Esei ta uiteindelijk loke nos kier logra tambe. Anos di e management team di MFA Noord ta hopi kontento ku awor ku Departamento di Impuesto a bin ubiká den nos edifisio, ku awor tambe nan ta forma parti di e famia di MFA Noord, ku tambe asina nos por Amplia nos servicionan cu nos ta duna comunidad y cu tur nos bishitantenan cu ta biki den. Tawata tin hopi hende ta puntra hopi bes ki dia nan ta move ki dia nan ki dia nan ta bin y no ta un districto hopi grandi entonces ta nifica cu awor aki nan cu e personanan cu nan bin aki den nan bay haci dun servicionan nan por Tin un pakete di servisio pa kies nan pa hasi pagonan na hulpbestuurskantoor, nan ta bini na belastingdienst pa registrá nan outo òf paga nan BBO. AZV ta hasi nan servisionan di renoba pasje. Nos tin un kantine. Dus bo por bisa ku bo ta bin aki den nan, bo ta sinta, bo ta kome bo desayuno, bo almuerso i tur es tempu bo ta warda bo turno pa bo hasi tur bo servisionan. Tambe nos tin wifi, dus bo ta subi riba bo internet. Nos ta hopi kontento ku nan ta aki den nan, asina nos por ofresé un pakete hopi mas kompleto na tur hende.